Kita mo ako girl, napakalamig. Mga ass na inggit. Oh shit. Mga ass ko di makaisa. Tangin na, umiiyak na. Sige, cry. Tangin na, nakakatuwa mo to. Mga hostel malapit. Nagpo-fuck, oh shit. Mga ass inggit. Tangin, sige, mainggit na kayo. Tangin na, tatawanan ko lang kayo. Shit. Oh yeah. Shake. Okay, bad bitch, shake your ass. Shake your ass. Shake. Oh ass. Tangin na mga ass na to mga bakla. Tangin na hinabol namin. Tangin na tubakbo. Oh shit, di makablog. Mga ass, mga bakla. Yeah. Okay, buddies. Okay, buddy. Shake your ass. Shake your ass. Shake. Oh, your ass. Okay, shake your ass. I don't care if you're ugly. Just shake your ass. Oh, shake your fatty ass. Oh, shit. Yeah, dami kong apps na bakla. Tangin na, nakaboboring na to. Kaya, magpo-fuck ng mga baddies. Oh, shit. Oh, shake that ass, buddy. Tangin na, nakakatawa mga apps ko. Tangin na, mga ugo. Sige, sayaw ka muna at sabayan mo yung kanta. Oh shit. Shake, dance it, baby. Oh shit, dance it, and shake your ass, baddies. Oh shit, yeah, just vibe it. Oh shit, just vibe it. Oh yeah, just vibe it. Oh yeah, yeah.